Hiç düşündünüz mü? Dünyanın varoluşuna tanıklık etmek, dinozorların nasıl meydana geldiğini görebilmek ya da yaşanmış en ilginç olaylara bile şahit olmak nasıl olurdu? İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında olduğunuzu düşünün. Yaşanan trajediye, savaşın psikolojisine birebir tanıklık ettiğinizi. Bu oldukça müthiş bir deneyim olurdu. Ya da henüz hiç keşfedilmemiş olana gidebilseydiniz, bulunduğunuz yıldan yüzlerce yıl sonrasına, bir insanın belki de görmeye ömrünün yetmeyeceği ya da belki de bizden birkaç nesil sonrasının tecrübe edebileceği zamanlara erişmek bize nasıl bir deneyim katardı dersiniz? İnsanoğlu hep geçmişe duyduğu özlemle geleceğe duyduğu merak arasında yaşam sürmüştür. Bir yanı geçmişe takılı kalıp bir şeyleri değiştirebilmeyi, bir yanı ise geleceğe giderek olacakları önceden bilmeyi istemiştir. Eğer bir zaman yolculuğu yapma şansınız olsaydı, bu geçmişe mi olurdu yoksa geleceğe mi? Peki yaptığınız bu zaman yolculuğu sonucunda bir şeyleri değiştirmek sizce mümkün mü? Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçmişten günümüze, günümüzdense geleceğe olan yolculuğumuz başlamak üzere. Zaman bir illüzyondan ibaret. Elle tutulamayan, gözle görülemeyen ve müdahale edilemeyen, yalnızca yaşayabildiğimiz bir illüzyon. Oysa bizler yüzyıllardır, hatta var olduğumuz zamandan beridir mutlak suretle hükmetmeye çalışarak onu hakimiyetimiz altına almayı düşündük. Ancak zaman hep bir şekilde galip geldi. Peki ya zaman yolculuğu yapabilseydik? Geçmişte yaşadığınız bir olayı düşünün. Bu olayın sizin hayatınızın gidişatını değiştirdiğini ve bu olay aslında hiç olmasa çok daha farklı bir hayatınızın olduğunu ya da yıllar sonrasına gidip çoktan yaşanmış olanları görüp bunların olması veya olmaması için neler yapabileceğinizi bilseydiniz, sizce bu zaman üzerinde üstün gelmenizi sağlar mıydı? Temellerini ilk olarak Isaac Newton'un ortaya attığı, Joseph Lagrange, William Hamilton gibi isimlerinde sonralarında çalışma yaptığı Newton fiziğinde mutlak zaman kavramı yer alır. Bu fikrin temelinde basit olarak zamanında bir yönden diğer bir yöne doğru aktığı kabul edilir. Yalnızca düz bir çizgi şeklinde geri döndürülemez, durdurulamaz ya da tekrarlanamaz. Bu bizim günlük yaşantımızda geçen zamana oldukça benziyor. Newton fiziğinde ortaya atılan bu denklemde zaman yolculuğunun mümkün olmadığı düşüncesi mutlak kabul gören bir gerçektir. Fakat bu düşünceyi benimsemeyen, daha doğrusu tam anlamıyla zamanın ne olduğunu kavrayamadığımız için anlatamadığımızı düşünen biri var. Albert Einstein ve onun ortaya koyduğu izafiyet teorisi. Einstein'ın ortaya attığı bu teoride herkes tarafından oldukça iyi bilinen bir terim yer alır. Işık hızı sabittir. Einstein'a göre meydana gelmiş, geçmiş ve gelecekte olmuş her şey aslında zaten var demekti. Albert Einstein henüz bu fikri ortaya attığında 26 yaşındaydı. Tüm bilim dünyasının bugüne kadar kabul etmiş olduğu tüm yasalar bir anda birer yasa olmaktan çıkıp yalnızca birer teoriye dönüşmüştü. Einstein'a göre zamanda yolculuk yapmak mümkündü. Bu teoriye göre ışık hızının yarısı bir hızda hareket ettiğinizde zaman sizin için yavaş akacağından dolayı bulunduğunuz ortamda geleceğe gitmiş olursunuz. Ya da ışık hızından daha hızlı bir hızda hareket etmiş olursanız çevrenizdekilere göre sizin zamanınız geriye doğru akacaktır. Bu da bulunduğunuz ortamda geçmişe gitme imkanınızın olduğunu gösterir. Elbette bu teoriye bakıldığında çok az bir fark da olsa zamanda yolculuk yapmanın mümkün olduğu görülebilir. Yine Einstein tarafından ortaya atılan ve zamanda yolculuğun mümkün olduğunu destekleyen bir başka teori daha var. Genel görelilik teorisi. Ancak bu teori diğer teoriye göre oldukça riskli ve zahmetli bir durumu içerisinde barındırıyor. Zamanda yolculuğun mümkün olduğunu ortaya koyan bu teoride böyle bir yolculuk için önce uzay zamanın çok fazla büküldüğü bir yere gitmeniz gerekli. Örneğin bir nötron yıldızına ya da bir kara deliğe. Einstein'ın tanımına göre kütle çekimi zamanı büyük ölçüde etkileyen bir olgudur. Uygulanan çekim kuvveti ne kadar güçlüyse zaman da o güçlükle oldukça yavaş akacaktır. Bilindiği üzere kara deliklerden ışık bile kaçamayarak ona hapsolup kalmaktadır. Çünkü bu evren harikası olgunun uyguladığı çekim kuvveti o kadar mükemmeldir ki bilinen evrende ondan kaçabilmek imkansız denecek durumdadır. İşte Einstein de tam olarak bundan yola çıkarak bir cismin kara deliğin çekim kuvveti alanında bulunması durumunda zamanın bükülerek yavaşlayacağını öne sürer. Kara deliğin çekim alanında bulunan cisim için birkaç saat olarak geçen zaman bu çekim kuvvetinin dışında kalanlar için onlarca hatta yüzlerce yıl geçmiş demek olacaktır.
Peki ama bu teoride geçmişe gitmenin bir yolu var mı? Tam da burada devreye insanoğlunun en büyük meraklarından biri olan solucan delikleri girmekte. Bilim dünyasında oldukça tartışmalı ve teorik bir konu olan solucan deliği teorisine göre yıldızlar arası, hatta mümkün olduğu kabul edilirse evrenler arası yolculuk yapmak mümkündür. Uzay zamanın bükülerek milyarlarca ışık yılı uzaklıkta yer alan gezegenlere bile yolculuğun mümkünlüğünü dile getiren bu teoriye göre yalnızca yıldızlar arası yolculuk değil, aynı zamanda geçmişe ve geleceğe yolculuğunda mümkün olduğu söylenmektedir. Solucan deliklerini detaylı anlattığım videoma köşede bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Zaman bir illüzyondan mı ibaret? Bizler bulunduğumuz noktada bunu çözmeyi başarabilmiş değiliz. Bugüne kadar zamanda yolculukla ilgili sınırsız teori ortaya atılmıştır. Ancak bu teorilerin hiçbiri tam anlamıyla gerçekleşebilecek potansiyelde değildir. İnsanoğlu belki çok ileride bunun cevabını bulmayı başaracaktır. Belki de bir kara deliğin içinden geçmeyi başarabiliriz ya da yapay bir solucan deliği oluşturabiliriz. O zamana kadar ne yazık ki zamanda yolculuk fikri bilim kurgu filmlerinden öteye gidebilecek gibi durmuyor. Şimdilik var olduğumuz zamana daha fazla önem vermemizde fayda var.